14 мектебдин муьжуьд лагьай классдин аял Гаджиева Наиля. Абидин Камилован шиир «Лезги чӀал». ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвезва цӀук акатда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. Чар булах я куркурдивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал. Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал. Туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзва, чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин. Вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин. Чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турнив. Ваз тай авач сефт манидал лугьунив, вун зи халкьдин ах, сабурни даях я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбандда зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я.